Hatod sa Indo kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras sa Taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Po ang programang Lakaw Maghiras. Biniyayaan kita. Tao kan mga inaagihan niya tong ining mga pagbalo, mas lalo tang pakusugon ang paglaom, ta mas magayon ang mangyayari. Sarong mabalaog na aldaw, digdi po sa programang Lakaw Maghiras. Mga tugang welcome po digdi sa panibagong edisyon. Ako po si Jenny Balyaran with my partner, Monsignor Crispin Bernarte. Maugmang hapon, Mons Chris. Good afternoon sa imo, Jen. Good afternoon sa gabos niya tong taga-subaybay. Mga kapwa ta mga disipulo na nagdadangog, nag-aadal kan tataramon ng Diyos. Opo. First Friday, di ba, Mons Chris? And dakulon Yo. kitang pinagsusubaybayan, dakulon kitang pinagkakabisihan ngunyan na aldaw, and saro na dyan po, Mons Chris, ang sa tuyang pagpreparar sa adang-adang na maraot na panahon ining bagyong uwan, Mons Chris. And nahiling to sa palibot, napadagos po ang preparasyones didi po sa paparaning bagyo. Tamang-tama ng God sa tema niya to partner ngunya na iyo ang pagsarig sa Diyos noon na pagmangno. Na iyo nang God ini an kaipuhan ta dahil tayaong kita sisay baganday mahadit. Yes. Kay ning nagdadangadeng nasabi baka maging super typhoon na naman. Gabos kita gabos kita na pupurisaw. Alagad igwa ning nagmamangno sa tuya na dapat niya to danay na apudan midbidon tangani lugod pa man ilikay kita sa anuman na pag-alaman o kaya anuman na diferensya. Kaya iyan ang sa tong temang unyan na iyo ang pagsarig sa Diyos noon na pagmangno. Opo, Mons Chris, sa mga panahon kay ini na araw kay ini may pigaan naman po kita na kalamidad, paano po mas magiging burunyog ang pamilya sa pagsarig sa mahal na Diyos, Mons Chris? Girumdumun niya to na kita mga linalang. Okay. Asin bilang mga linalang, kamautan kang naglalang sa tuya, nadanay kita naburunyog sarong pamilya. Kaya sa siring kaining okasyon na kita nag-aandam sa nagdadangadang na bagyo, lugod pa man ang sa tuyang enot na pag-andam dahil iba kundi ang pag-apod sa tuyang kagurangnan sa ngaran kang pagpamibi. Diyan magi kitang burunyog ta a family that prays together stays together. Yes. Kaya dahil ta paglingawan ang papel kang pamibi, pagtubod. Dahil ta kung kita sana, dahil ta malalabanan ang anuman na persa kang naturalesa. Alagad ang mahal na Diyos. Perminanggan may paagi. Tangani nasangkuban kita kan sa iyang pangataman na kita mga linalang niya, kita mga imahe niya. Okay. Kaya naman ibahan po nindo kami mga tugang sa sarong oras na presentasyon. Pwedeng mag-upload mag-text sa 0938-891-5475.
And good afternoon man sa mga nakatutok via Facebook page DZGB News Online kay Alan Barciliano, Vivian Javier, and si Lay Balaguer, and si Midilin Agustin, asin sa iba pa. Ibugtak po ang sa inyong mga komento, asin mga pagheras di gisa sa tuyang programa. Babasahon mi po yan ni Mons Chris. Tagtaod sa na mga tugang. So okay po, Mons Chris. Partner, Okay. may mga nakatutok sa tuya na medyo roharayo. Okay. Yaon si Brother Miguel Ubias kang Quezon City. Quezon City, wow. Yaon Hello yan po. si Jonathan Bailon kang General Santos City. Oh. So, yaon kasaro niya to sa hapon na ini. And of course, Magandang kasaro niya to hapon. ang duwata pang partner, si Father Daves, Yes. Father Odiver, asin si Father Austin Tuason. Yes, okay. And minapabati man po pala na Mons Chris ang mga riyaon sa Santo Domingo, ang Barangay del Rosario na nakatutok digdi sa programang Lakaw Magheras. So, especially ang Pili family. Thank you so much po, okay? So, Good Mons, afternoon sa inyo, boss. okay. So, Mons, may kinaaraman po digdi sa pagsarig sa Diyos no na pagmangno. Paano ta po masasabi na igwa po kita ning pagsarig sa Diyos no na pagmangno, and igwa ba ning mga pwedeng ikonsiderar para po mapangyari ang siring kay ni Mons Chris? Igwa ng God partner. Kaya kay Pon, saruon ta naman ining Okay. mga elemento tangani mangyari ining pagsarig sa Dios noon na pagmangno. Enot, ang gibuntang garong background kan sa tuyang pagsabot kay ni iyon tataramon sa tuya ni San Lucas. Okay. Gikan ini sa Lucas 18 versikulo 7. Ano ang sabi digdi ni San Lucas? Dai daw itatao ning Diyos ang katanusan sa iyang mga pinili na nag-agrangay sa iya aldaw banggi. Kaya diyan ang God mahiling ang sa tuyang tunay na paglaom na kita nagsasarig sa mahal na Diyos na itatao ano man nakamautan ta dahil ta ini sa tuyang hinahagad ning tabang sa iya, sa tuyang ipinapangadyi. Kaya di kita mawara ning paglaom sa tao kan sa tuyang mga kahaditan, sabiyon taan iba sa tao ning takot dahil tadi niya to naaraman kung ano ang madatong natural calamity. Okay. Taon niya to ang pagsarig sa mahal na Diyos. Kaya enot na elemento tangani na maging totoo itong sinabi ni San Lucas sa tuya, yung inaapod ng kumpiyansa. In English, confidence. Confidence. Okay. Nalukod naman, dai mahali sa tuya ang pagsarig na ang Diyos may kapangyarihan. Okay. Ang bagyo makusog. Okay. Lalo in pagsasabing typhoon Typhoon O1 kung O1. mauna sa tuya na Opo. pwedeng super typhoon. Alagad, ano man nakusog kan bagyo, mas makusog dyan ang mahal na Diyos. Kaya tandaan tayo ang pagsarig sa siring na kapangyarihan, iyon inaapuntang confidence. Garo baga itong ano sarong aki an innocenting aki, ano man na problema inaapod sa inapaabot niya sa ama, o kung minsan ang aki inihibi sa ama, as in an ama natural magibo kang ano man na kamautang kan aking iyan. An aki nakakasiguro no doubt na ang gabos na ini magigibo ni papa, magigibo ni daddy, magigibo ni tatay. So, iyan ang kumpiyansa na inaagad sa tuya. Ang sa tuyang pagtubod, may kumpiyansa. Bako na nangangadyi kita, ngunyan yaong kita sa pagpangadyi naman kan oratio imperata. Ilikay kita sa anuman na devastation, sa anuman na peligro. Alagad kay ipon, ang pangadyi na iyan, igwaning kumpiyansa na ang kapangyarihan ng mahal na Diyos, madaog kan anuman na kapangyarihan na dai matod ning karahayan sa satuya, na maraot sa satuya. Kaya iyan ang nangingenot na elemento na bako sana sa diritasan ng kakayahan. Na halimbawa, naghanda ako para sa bagyong maabot, kaya pig-secure ko na ang mga Sa bintana gamit. kan sa kuyang harong, ang mga kaipuhan dyan sa lamesa, yauna dyan sa mga first aid kit, yauna sa flashlight kung ano man. Manggunyan mataram kaya, kampante na kita, dain ng piligro sa sakuya, dahil tahinanda ako na. Kita ngunyan ang hero, kita ngunyan ang matibay.
So, tandaan niya to na ini naturalesa. Dahil niya to ini pwedeng pugulon, dahil niya to ini pwedeng ulangunang yayari ang tanang yayari. Halimbawa, so nangyaring linog, dahil makinakapundukan linog na ito. Alagad, kung ang satuyang paghanda para sa mga bagay na ini na importante na kita maghanda tanganing makalikay sa anuman na peligro, dapat perming pinanginginutan kan kumpiyansa, kan pagsarig sa mahal na Diyos na yoan malikay sa tuya. God helps those who help themselves. Okay. So, iyo bagay ang tataramon sa English. Tatabangan kita ning mahal na Diyos dahil kita nagtatabang kan sa tuyang sadiri. Kaya dahil kita mapapasubo, dahil kita maagi sa anuman na peligro. Yes. So, yan ang Panginoon, iyo ang kumpiyansa. Parang yaon duman, parang malaog man po dyan, Mons Chris Opiga sabi na di ilan kita bastang nangangadi, kundi kasabay kang pagpangadi, yaon man sa tuyang action, Mons Chris. Yan. Tamang-tama ka ng gadyang partner. Ang pagpangaji, bako man sa ng lip service. Opo. Ang ngaji, bako man sa sunguso o sungabil. Okay. At ang bilog na tao, kaya ang lambang pagtiwala ta sa mahal na Diyos, minaabot sa konkretong aksyon. Sa pagtabang, pagmitbit kan sa tuyang kapwa, sa paghiras kan anuman na yaon sa to para sa ikakarahay kan kapwa asin ikakaugma kang kagabsan. So, iyan ang kumpiyansa. Okay. Okay. Kasabay po, Mons Chris, kang kumpiyansa, parang garo magtugang ining masunod, no? Parang may, pag may kumpiyansa kita, parang nagaano na din na igwa kitang tiwala. Tama ba? Yan. Oo. Konektado ng iyan. So, may kumpiyansa ako na mangyayari ini o gigibon ini kang kagurangan. Okay. May pagtiwala ko sa iyan, ang trust ko sa iya. Ayun. Bako na mataram sana kita, ay matibayan. Kundi ako minasabi na nagtutubod ako na ining minamaot ko, mangyayari ini. Nagtitiwala ako. So, ang pagtiwala, itong total abandonment sa kapangyarihan ning mahal na Diyos. Na di ako nagdududa. Dahil linalang niya ako sa pagkamuot, pinapadagos niya akong kamutan. Minsan ako maluya, minsan ako day maninigo, day siya nagkukulang sa pagkamot sa kuya. Kaya yaon ang tiwala ko sa iya. Sarong manggiraray na example kan, ang sarong aking inosente. Na yaon ang bilog na tiwala sa iyang magurang. Ang sarong aki baga, minsan halimbawa, taumon sa sarong tao na dain niya midbid, bako siyang komportable, minsan padagkakaan, minsan pang linga, an aki naghibi, an aki habo. Alagad komportable permi sa magurang dahil aramkan aking ini na ini ang sakong magurang, ini sa kuyang namumutan dahil ako namumutan niya. Minsan dahil kayo nakakataraman aki, alagad iyan ang sentimiento kaiyan. Kaya iyan ang pagtiwala na hinahagad sa tuya. Na dahil lugod kita madistrayer kang anuman na mga material na oportunidad sa satuyang kapalibutan, kundi dayaday na magsarig sa mahal na Diyos dahil dain niya kita ipapasubo. Okay. So sabi baga, inuulit-ulit adigdi sa temang inikang paglaot kunya na Jubilee Year, spes non confundit. Okay. Tataramo na Latin. Na ang Ikan gustong sa sabihin. Romans 5, verse 5. Yan ang pahayag ni San Pablo sa to. Spes non confundit. Faith doesn't or hope doesn't disappoint. So ang paglaom dai nagpapadisganar, ang paglaom dai naghahatod sa tuya sa anuman nakapasubuan. Kaya di kita mawaran ning pagtiwala. Yes. How about po, Mons Chris, sa mga nangyayari ngunyan na sitwasyon? Kasi may mga para dangog kita, for sure, na rayaon sa ibang lugar, na mayor na naafektaran kang kalamidad, Mons Chris. Paano
paano sinda masarig, paano sinda mabugtak ang tiwala sa inda Mons Chris sa ibong ka mga pinag-agihan ninda na minsan nga ni garo nang matean na ninda sa failure ta na apektara na sinda Mons Chris. Okay. Gabos man kita nag-aragi na sa manlain-lain na kadipisilan. Manlain-lain na pagtiyos. Ang iba, nag-agi ning kulog, nag-agi ning sakit. Alagad, ini gabos, parte kan sa tuyang pag-erok digdi sa ibabaw ning kinaban na dapat day makadaog sa tuya. Na day kita maguna na uminagi na ako sa siring na eksperyensya, sa siring na pagsakit. Day na ako pwedeng lauman. Dai, permi pasiring kita sa maugmang padumanan. Iyo ini ang pagbaklay tadigdi sa ibabaw ning daga. Dai man kita linalang ning mahal na Diyos tanga ning magsakit digdi sa ibabaw ning kinaban. So take note of that. Minsan kita inaapudan na magpaasan kang krus sa satuyang buhay arualdaw, alagad bako tanga ning pasakitan kita. Kundi kung igwamang kang krus na pinapapaasan sa tanganing linigan ang satuyang pagkabuhay, ang satong pagkatao, asin magi kitang banal, tanganing day kita maging uripon kang kapangyarihan kang kinaban. Yan ang gustong sabihong kang krus. Bako ta kita pasakitan, bako ta kita kulgan, kundi tangani na kita linigan, tangani mangyari ang plano ng Kristong kagurangnan na balukatong kita sa anuman yatong kadibisilan sagkod sa satuyang kagadanan. Kaya itong mga yaon dyan sa ibang lugar, natural. Halimbawa, may pamilya digdi sa Pilipinas, yaong kasaro sa satuyang mga pagmangno. Yaon man sinda sa kahaditan. Minsan, kitaan yaon digdi sa lugar ning peligro, yaon sinda duman safe and sound sa endang lugar. Alagad, dahilan ta, sinda ka pamilya, sinda tatao kung ano ang satuyang iniirokan, kaya napupurisaw man sinda. Kaya siring man, sinda dapat mapano kang paglaom. Magkaigwa kang kumpiyansa, magkaigwa kang pagtiwala sa satong kagurangnan. An sa indang minamahal, an sa indang mga namumutan digdi sa Pilipinas, lugod pa man dai mag-abot sa anuman na peligro. Asin kita gabos maugma pakaagi kang ining nagdadangadang na bagyo. Okay, so very Mons Chris, talagang kumbaga talagang nabubuhay Mons Chris, and kumbaga natatawan girari ning paglaom sa mga naging pahayag mo po Mons Chris na sa tahaw ka mga pinag-agihan kadipisilan dai talaga po mawara ning paglaom, and ini pagpangaji sabi nga ni talagang pagpapadagos kang pagpreparar sa ano pa man ang mga pwede tang hampangon. Okay. So dahil nanggad kita inuulit ko yan na pigtatawan taki doon. Dahil nanggad kita mawaraning paglaom. Bako mataram kita na kang nakaagi bagang typhoon riming digdi sa satuyang probinsya Bulpion sunagadan. Kaya dai na ako naglalaom. Permi nang ganda arugan madarak kamundoan. Dahil ba kung arugan ang buhay nin sarong tawong may pagtubod. Yes. Ang pagtubod, iyo misman minat o satuya ning kusob. Tangani labawan ang mga mamundong girumdum. Asin padagos kita na maghingo at tanganing mako ang kabilugan kang buhay. Permi kitang positibo sa mga bagay. Natata, naghahanda kita para sa bagyong ini. Dahil ta positibo kita tangani na mailikay kita sa anuman na peligro. Tanganing pagkatapos kang bagyo, life continues. Asin yaon ang kahulugan kan sa tuyang arualdaw na pagbuhay digdi sa kinabuhi. Parang ang kasabagong aga Mons Chris, may nadangog akong istorya kasi daw kang mga nakaagi na may paparadig makusog na bagyo, araw kay niso na eksperyensya ninda na kamugtakan kang panahon, mainitan Mons Chris, kaya parang doble so namumatayan nindang kahaditan. Ito pala magprepara naman girari kasi yaon sa hope na pakatapos ng tiga-alatang oras aldaw daiman kita ma-affectara ning marhay. Okay. Gerong dumuntaman naturalesa sa alambang parte kang kinaban, may kanya-kanyang mga hinahampang na mga kadifisilan, mga pagbalo. Aro nga baga sa sa Japan,
porpermi may ordinaryo ang tsunami. Opo, Okay, yes. may linog. Okay. Sa tuya man digdi sa lugar tang ini bagyo. Lalong-lalo na sa satuyang rehiyon. Permi nanggad na igwa kayan. Salamat sa Diyos na ngunyan nga ni sa mga nagpakaaging panahon dahil masyadong distroso ning bagyo digdi sa tuyang rehiyon. Ini para sa kuya, mga epekto ini kan sa tuyang pagpangaji. Kaya dahil niya to pagtawadan ang pagpangaji. Dahil Opo. niya to pagbawasan. Yes. Dahil kakulaon iya na natabang sa to. Si Jesus misbuwaga nagtaram na maghagad asin kamo tatawan. Magtuktok asin kamo bubuksan. Bubuksan. So, sa paagi kang pangaji, kita minahagad ning pabor sa iya. Kita minatuktok sa pintuan kan sa iyang puso, nabuksan an sa iyang pagkaherak tangani kita sangkuban daining mangyaring maraot sa sato. So, iyan ang kumpiyansa asin pagtiwala. Okay, once mahanap buhay mo na kita, hello muna kay Tito Sid Bansuela, si Sid Bansuela sa Santo Domingo Albay. Diyan mo mag-ini sa Chancery before, di ba? Yeah. Mons Chris. Hello. Good afternoon. Good afternoon po si Ate B. Rodriguez sa Flora and si Viv Balilo watching daw po Mons Chris. And ang mga reaksyon na sa samoy apong pagbabalik. Okay? Paons, oras, adas 2:33. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Nagdadangog kamo kay Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Lakaw, maghiras sa DZGB. Okay, nasa ikaduwang kabdang na po kita kaining programang Lakaw Manghiras. Good afternoon, Manggiraray sa mga nakaantabay. Mons Chris, welcome back. Reaction muna kita, sabi ni 844. Pabati po kami digdi sa San Roque, Legazpi. Listening po via radio. Ate Jen and Mons Chris, keep on praying lang po. And thank you po sa pagpangadji through Mons Chris ta nalilinawan ang samuyang pag-iisip. Okay? Thank you po. Sabi man digdikan sa tong texter, sa level po kang diocese, ano man po ang preparasyones? Mons? Okay. Sa level kan diocese, gulpihong kitang mga ginigibong pag-andam sa panginutan kan sa tuyang Social Action Center na nagkukulang sa pagpagirumdum sa tuya kung ano ang dapat niyatong gibuhon sa pag-andam tangani makalikay sa anuman na peligro. So hinahanda na itong mga padrikom na inaapod gabos na pasilidades gabos na pwede katabang hinahanda sa lambang parokya. Asin gabos na mga mga kura inaabisuhan na ang simbahan perming available para sa satuyang mga tugang na nangaiponing mapapailihan tangani na makalikay. So hopefully ang mga simbahan mismo mga masarig tama po. kung maluya simbahan pailihan di bakong safe. Pero iyan ang paghanda. And of course, nanginginot permi ang pagpangadyi na ilikay kita sa gabos. So mantang nangangadyi, nagtatauman ng instruksyon kung ano ang gigibuhon asin suporta duman sa mga nangangaipo ning tabang. Opo, magayon ito po Mons Chris na naunambitan mo na Padre Com, yung Parish Disaster Response Committee na iyo po bagay yung vital local level committee na nagkikipag-coordinate sa local government unit and sa disaster response para yung parish level maka-coordinate po ning marhay sa LGUs and sa MDRRMO and city disaster para po mas maging epektibo talaga ang implementasyon kang programs kang parish level o kang diocese. Kasi experience ko Mons Chris kang naging head man ako kang social concern sa Santo Domingo. Ay, very good. Opo, and may mga nag-aging calamities. Very effective talaga po Mons Chris ang Padre Com. So thank you so much po sa diocese. Okay, may information daw po Mons Chris, may kaibang padi from Ligao. Si Kuya Jimmy nasalita. Is it okay Mons Chris, ilaog ta po siya aramon ta ang mga impormasyon, siguro preparations handa sa Ligao. Okay, Kuya Jimmy nasalita, please come in. Yes, Jen, maray na hapon, Father Chris, maray na hapon. Yung kita mo niyan digdi sa St. Stephen Proto Martyr Paris sa syudad kan Ligao. Makakaroon niya itong niyan si Cora Parco, si Father Pao Barandon.
Dahil kasubago pigkasiribot-sibutan kan na mga members kan na firefighting units kan Bureau of Fire an sarong porsyon sulumang rectory nagraba-raba digdi sa syudad kan Ligao and yung digdi si Father Cora Parco ramo niya to so findings kan Bureau of Fire and so inikanan and danyos perjuicios digdi sa nasabing kasulo. Okay. And so Bureau of Fire Ligao yun automatic na nakapag-respond dito. Father, good afternoon. Si Jen and si Father Chris nasa Angkor po. Okay, good afternoon po, Father Paulo Barandon. Digdi po sa DCGB. Kaibahan ta po si Monsignor Crispin Bernal na sa ibong na linya. Okay, Father Pau, kamusta po so development and ano daw po ang rason kung nata po nasulo po ang lumang rectory? Go ahead po. Yes, Jen, good afternoon. Good afternoon man kay Monsignor Chris asin sa gabos na mga nagdadangog kan sa inyong programa. Oo, kasubagong mga alas 11:15, alas 11:20, minaarabot pa na kaming mga padi ali sa samuyang misa sa first Friday bagangon yan. Opo. Naarabot pa na kami ngunyan pagsakat ni Father Pipo dangan so naglilinig kan kapig lilinigan so sa luwas kan simbahan ng mga awot malaog duman sa old rectory tamako akang gamit niya duman may nahiling siya na nagkakalayo na. Okay. Ngunyan, diretso baba, nakalak itong puwertahan duman. So, pinabuksan. Pagbuksimi, medyo na so kalayo, igwa kami ki mga fire extinguisher digdi, pero dai na kinaya kan duwa na sa nagamit na fire extinguisher kasi grabe na so aso. Ang sabi kan fire, Bureau of Fire, yan daapalan, pag inanokan fire extinguisher, talagang minaasuhon iyan dahil sa chemical. Okay po. So, after kang duwang fire extinguisher, day na ninda kaya. So, yun ito, maray nga ito, at turutang taon, nag-abot na Bureau of bumbero. Fire. Okay. Pero nagpuon, dangan duman man, iuman sa nasulo, itong dating kwarto kan mga Paris priest kay ito. Kan pigi-istaran pa iyan na old rectory. So, ngunyan, dahil naman duman ki naka-star, actually, ang kwartong ito nagiminang bodega. So, kaya ang nagkasurulo, so mga kinarali mi sa simbahan na mga speakers, sa nagsalida baga kami digdiki sound system. Opo, okay. So, maringan ito so iba, hinaragad na kan ibang parokya. So, mga natada, iyoan nagkasurulo. Dangan sobrang 30 na mga electric fans na mga hinarali duman sa laog kan simbahan. Yaon man duman nakastock, iyoan nagkasurulo. And then, so mga pandekorasyon may pag Christmas, yaon man duman, so mga parol, maray nga ni sa subilen, garuda iduman. And so iba pang mga resibo. So, old receipts baga po na, well, kinakaipuan iyan sa bookkeeping. Okay. So, mga kaitupa na mga pero dahil pa nag 10 years. So, yaong ito duman. So, danyaran. ito ang nagkasurulo duman. Ngunyan sa initial na investigation, kasi dahil patapos, sabi kan Bureau of Fire, mabalik pangunyan, an initial na findings, faulty wiring sa apod ka ini sa itaas kan apod ka ini kan Kisame. Okay po. So sibaad niya ko deklaran sibaad niya ko kung igwanang nagkaroon duman kan so kino yan taday naman dumangki dahil na kinag-star duman. So ito ang nasulo. So actually salamat sa Diyos na ito sa nang room na ito. Ang nadanyaran. Ang nadanyaran. May kataning itong duwa pang rooms, ang saro bakante, ang saro occupied, dumanag i-star so in charge mi sa live streaming, sa solar
sa samuyang solar, ano yan, sa mga, sa solar, gabos, siya in charge kaya harani siya duman. Pero salamat na man ito nagkadaramay. Human sa naining sarong ini. Okay. So human lang po yan, tabi Jen. Okay. Father Paus. Okay, may go ahead po, Mons Chris. Okay. Thank you kan sa imong update, Father Pau. Salamat daiki napiligruhan na persona. So, very much related aning pangyayaring ini sa tuyang temang ngunyan, Jen. Pagmangno kan sa tuyang kagurangnan. So, ilinikay daining sisayman na napiligruhan. So, thank you for the update, Father Pau. Okay. Opo, and kung naman po ining opportunity ini Opo, go na ahead po. magpasalamat sa makaskas na pag-response kan ano yan, makaskas na pag-respond kan Ligaw BFP, Bureau of Fire. Salamat na kadakol palan sinda, nagkapira palanan sa indaligding unit nin fire truck. And then, uminabot pa man so dakulao na fire truck kan Chinese community, pero dahil na nga ito nagamit sa madali man lang na Narespondihan man dulos. ma-declare na fire out. Ayun, okay. So, ngayon And then, Jen, siguro, ano tayo ni, na bako sabi simbahan. So, sa simbahan, naglaog sa na duman so aso dahil sa halos duman sa ano yan, duman sa choir of paano nag-agi so aso. Tayo ang pinakadakulang bukas na area. So, pero sa simbahan dahil lamang, kumbaga, untouched, subagong rectory, dahil man, salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Talagang ito man lang na part na ito, old rectory and sarong roof, sarong kwarto. Okay, sige po. Okay, thank you, Father Pau, sa imong impormasyon, and we're praying po na dai na po mautro ang mga siring na insidente through po sa mga preparasyonis na pinagigibunin do po dyan sa simbahan, and thank you also sa Bureau of Fire Protection. Thank you so much, Tabi. Jen, thank you very much, and thank you, Monsignor Chris. Okay, thanks to. Okay. Daniel Spiritus, Tabi, Father, minimal man lang. Kumbaga, sa mga luma naman silang gamit niya. Iyo, Tabi. Actually, kasubaw nga niyo ang pigyohurunan mikan Bureau of Fire. Medyo minimal man lang dahil tayo man lang ito sa mga luma, sa mga ano yan. Although pwede pang magamit, pero mga luma na talaga na ito. din. So, Okay. although may initial findings na faulty wiring, pero ongoing pa ta. Pag piglaw ko nga ni ini, may low fire line pang yellow digdis ribbon, digdis sa puwertahan, then talagang durumog digdis ito talagang ruminabaraba digdis so kalayo. Kaya kung dahil so respond dito lo sa Okay, nag-burn out Kuya Jimmy? Nag-brown out. Anyway, Okay na? naman kita. Yes. Thank you, Lord. Nakaso bago, an impression, lalo na itong mga nakailing sa social media. Nasulod sa simbahan. Natural. So, aplingkan paros. So, aso, pasiring digdi sa printera kan na simbahan. Impression, so simbahan. Bako sa simbahan. And dahil danyo sa simbahan, digdi sa syudad kan na Ligaw. And human lang yan an detalye kan follow-up niya tungo yan digdi kay Father Pau Barandon an Cora Parco digdi sa syudad kan Ligaw. Okay, thank you so much Kuya Jimmy na salita with Father Paulo Barandon. Okay? Yeah, thank you Jen and kay Mons Chris. Thank you so much. Thank you, Lord. So yan tabihan sa tuyang mga dagdag na informasyon, mga follow-up report ali digdi sa St. Stephen Proto Martyr Paris, Ligaw City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Okay, Mons Chris?
Okay? So, Mons? Di man naputol sa linya ni Mons, no? Nag-burn out po kaya Mons Chris. Pero malinaw, very clear na di man na doon yan simbahan kasi may mga nagbutwa man yung na information kasi bagong Mons Chris na nadamay da sa simbahan. So, very clear na di man. Okay, so saro yan sa tigasabi ni Mons Chris na halimbawa kang pagsarig sa Diyos no na pagmangno dadai po kinadan niya rin. Sabi po digdi ni Sid Bansuela, Tito Sid, sabi nga ni isa kanta, at the end of the storm is a golden sky, kaya igwa talagang hope, kaya sa mga kada pagbalo sa buhay may pag-asa da po Mons Chris. Ayan, magayuno niya na response sa tuyang pinag-aadalan na tema na at the end of the storm is the golden sky. Okay, na gapusta inaagihan na mga sakit, mga pagbalo, mga kadifisilan, perming mahatod sa tuya sa maugmang padumanan. Iyan ang inaapuntang pagbaklay digdi sa ibabaw ni daga. This is what pilgrimage of faith is all about. Na sabi ko nga ni kasubago na minsan kita nagpapaasan kang krus dahil man ang hulugan na kita pinapasakitan, kundi minaagi kita kan mga kadipisilan na ini tangani mas lalo na maging quality an sa tuyang buhay digdi sa ibabaw ning kinaban. So isunod taan masunod na elementong kaipuhan. Iyo ang pakasabot kang pagmakulog ning Dios sa tao. So, dapat sabuton ta ini na kung minsan sa tao kan mga kadipisilan, sa tao kan mga kahorasaan, garubag ang pigbabasol taan mahal na Diyos. Kinakon lang beses ako partner na kadangog ka ini. Lalong-lalo na sa tao kan mga kamunduan. Okay? Pagbasol lang talaga kay Lord. Nagadan sa pamilya. Kadakol so nagbabasol sa mahal na Diyos. Kung natatasiring ngaya, kung ano-ano nga pigtataram. So, dapat sabuton ta ini. Enot, bako kitang kang sadiri kang buhay. Okay, may kang sadiri ka ayan, may naglalang sa tuya, may mabawi giraray kang buhay na iyan sa tuya. As in, normal ining pangyayari. Alagad sa tuya na pagkatawo na bako mang kita pano ning kadunungan sa satuyang kakulangan ning pakasabot kung ano ang satuyang pinapahayag. Kaya minaabot sa pagbasol sa mahal na Diyos na may nangyaring siring kaini araw ka itong report na ito na nasulo itong kabtang kang rectory duman sa ligaw. Dahil pagbasol iyan sa mahal na Diyos. Okay. Faulty wiring da. Kaya kay po, pag-check ta mga wiring ta every now and then. Very ma-update important. kita kan sa tuyang kamugtakan mga facilities tangani na dai na mangyari iyan. Kaya dapat sabuton ta ang katutuan kang pagmakulog nin Diyos sa tao. Nagmamakulog ang Diyos sa tao, bako ta kaipuhan niya ini. Kundi para sa satuyang karahayan. Kung minagibo ning marhayan mahal na Diyos sa to, kung nagtatao sa tuya ning pabor ang mahal na Diyos, bako man ini para sa iyang benepisyo, kundi para sa satuya. Kita ang imperfecto, kita ang nangangaipon ning tabang. Ang Diyos perfecto, dining kulang sa iya. Kaya ang kabos na ini, itinatabang sa to, tangani maging marhay ang satuyang pagkabuhay digdi sa ibabaw ning kinaban. Kaya dayaday ta ining sabuton na ang Diyos nagmamakulog dahil ta enot sa gabos lina lang niya kita sa ngaran kang pagkamuot. Bako kami na uta nalalangon kundi sayang pagkamot linalang kita. Asin kitang mga linalang niya dahil niya pinapabayaan. Minamakulgan tinatao ang gabos na tabang sa satuya. Ano pong Mons Chris ang balaog na regalo pag kita mismo bilang mga individual nasa sabutan ta so pagmakulog ning Diyos po sa satuya? So, dakulaon ining ekspresyon kan tunay niyang pagkamot sa sato. Na bako sa nakitang linalang tangani maglakaw-lakaw digdi sa ibabaw ning kinaban, kundi linalang kita tangani na mag-ugba kita digdi sa ibabaw ning kinaban ta sa maugmang pagkabuhay mas lalo tang pinapamuraway ang mahal na Diyos. Kaya dapat mapano kita ning gratitude. Itong
pakamidbid kan mga balaog na tinatao sa tuya, tangani ipagpasalamat ta iyan. Ang sa tuyang buhay sinublian. Dapat ipasalamat ta sa mahal na Diyos na tinatawang kita ning oportunidad. Bako na, okay lang kita ngunyan. Okay, ngunyan ta may maabot na naman na bagyo. Dagit kita sa mahal na Diyos. Natatasiring. Parte ini kan regular na pagkabuhay. Ang naturalesa, parte kang sa tuyang pagkabuhay. Na pagkaaga, masaldang an aldaw, pagkahapon masulnop. Dahil taman iyan ako kontrolan na may mga bulan na inaapod tang summer, mainit. May mga bulan, arog ngunyan, tigliputan na. Nag-aabante, naglilipot ang panahon. Kung minsan may uran, kung minsan may init. Iyo iyan ang naturalesa. Parte iyan kan buhay niya to. Kaya bako na maugmasa na kita dahil gulpiyong kitang mga balaog na inaako sa iya. Alagad ang mga okasyon na ini sarong pagirumdum sa tuya na mamidbidan ta ang balaog na tinatao sa tuya ning mahal na Diyos. Ining mga natural ining calamities na minaabot sa tuya, bako man ini kastigo sa sato. Yes. Yan talaga ang dapat malinaw. Dahil maninigo, bako ta kita mga makasalano na kaya ngunyan babagyong kita mabisita sa tuya si Typhoon Uwan. Bako, naturalesa ini. Asin sa okasyon na ini, pinapagirumdum kita na magbalik sa mahal na Diyos, magsarig sana sa iya. So, okay po, Mons Chris. So, talagang pirming pagsarig sana and pakasabot. Ano po, Mons Chris, ang pwede ta maging way para mas masabutan ta pa, Mons Chris, ang araw kaini po na pag makulog sa to'y akang mahal na Diyos na daing maiba ang kahulugan, araw kay ito na pag-unata, may mga pangyayari na pag-unata, pag may kalamidad, kastigo, paano ta pa ito malilingawan? Ay malilikayan. yaong kita sa pag-adal kan sa tuyang pagtubod. Ang ginigibutan ini, ang programang ini, pag-adal ta kang pagtubod, paglinaw kan sa tuyang pagkasabot. Dayaday kita na maghimati kan ebanghelisasyon. Madayaday kita na maghimati kan mga katukdoan kan simbahan, kan inaapod sa tuya. Asin ini ang sa tuyang tungkusan. Bako itong sa tuyang mga makatawong pakasabot o makasadiring pakasabot na ang bagyo, ang linog, ang gabos, entero ang kastigo sa tuya ning mahal na Diyos. Bako, iyan ang tamang pagsabot kayan. Mga normal bagay, natural bagay ng mga pangyayari. Talagang nangyayari yan. Kaya kaipuan man, ang sa tuyang paglikay, ang sa tuyang pag-andam bago yan mag-abot, asin ang tiwala sa mahal na Diyos. Ini dahil natural ining mga pangyayari, bakong kastigo sa tuya, dahil ini nagpapahayag na bulag sa tuya ang mahal na Diyos. Sa tao kan mga inaagihan tang ining mga piligrosong bagayaon ang mahal na Diyos sa tuya. So kung kita nagsasarig sa iya, maapod kita kan sa iya ngaran. Garo bagayan so pangyayari sa ebanghelyo na yaon diyan sa tao kang dagat ang mga disipulos pagkatapos inabutan sinda ning tribunada na nadisturbo sinda tay inabutan ning bagyo ang paguna ninda huyang kan magkakagarada na sinda so yaon so takot ninda alagad nagpailing si Jesus na naglalakaw diyan sa tubig asin nagsabi sa inda, dahil ka mo matakot ako ini. Tampaguna ninda may kalag sindang nahiling. At takot na nga ni, nadagdagan pa ka nahiling nindang ito. Dahil ka mo matakot. Kalma sana ka mo. Ako ini. Iyo iyang kita. Nasa tao kita kan dagat. Ngunyan, yaon medyo mahukol, maapod kita sa mahal na Diyos. Asin siya ang mapakalma kang gabos. Tanganing mahiling ta ang kapangyarihan niya, nangingibabaw sa gabos. Okay. Hello muna kay Father Noman Nasser. Watching daw po siya, Mons Chris. Thank you so much po. Okay, and si Annie Gonzalez. Mons Chris, kapag nasabutan taning marhay ang pagmakulog sa Diyos, importante din ba na yaon po sa tuya yung pagtubod sa karahayan kang mahal na Diyos, Mons Chris? Yan, konektado yung partner. Okay. Na kung nasabutan ta ang pagmakulog kang Diyos sa tuya, kita matubod.
na ang Diyos daing ibang iniisip o ginigibo sa tuya kundi ang ikakarahayta. Kaya iyon ang karahayan ng Diyos sa to na daimang kita pinapabayaan. Inaapod tabagan siyang Emmanuel. Igwa sa Indo diyan mga ngaran Emmanuel sa mga naghihinanyog. Ang buod sabihin kan ngaran nindong Emmanuel, Diyos uya sa tuya. Okay. God who is with us. Ngunyan haranin ang Pasko, permita naman madadang ang ngaran na iyan. Emmanuel. So, God who is with us, God who is Emmanuel, dahil nagpapabaya sa tuya. As in, ang gabos na karahayan ipinapaabot sa tuya. Dahil ibang maut ang Diyos sa tuya, kundi ang sa tuyang kaugmahan, ang sa tuyang karahayan. Kaya ngani, pagkatapos kang pag-erok tadigdi sa kinaban, dahil man kita basta nagagadan sa nasiring sa gada na hayop, kundi may panuga kang buhay na daing kasagkuran, taduma na bibilog ang gabos na ini, ang karahayan asin ang kaugmahan ng buhay. So, we live forever sa sayang kairibahan duman sa kahadian kan sa tuyang Ama. Wow. So mga yun po, Mons Chris, from kumpiyansa, pagtiwala, pakasabot kang pagmakulog ng Diyos sa tao, asin pagtubod sa karahayan ng Diyos, sa paagi kay ni Mons Chris, sa kita dinadara kang mahal na Diyos. Nararayo ba kita sa mga possible na kasalan o karaatan, Mons Chris? Natural. Gapos ini marayo sa tuya sa anuman na peligro na mahatod sa tuya sa karatan. Alagad, sarong bagay ang pinapamidbid sa tuya na parte kang plano ning mahal na Diyos para sa tong kaligtasan, iyo na tawang kita ning katungdan na padagos na magriparo sa tuyang tugan. O, tandaan ta iyan. O, nag-aabiso kita ngunyan manungod sa Typhoon Ouwan. Ta nagre-reparo kita kan sa tuyang tugang, nalugod pa man daining maparatan. Kaya parte kang karahayan na inining mahal na Diyos, iyo man ang pagtao sa tuya, ning malinaw na kaisipan, kusog ning buot, tangani na kita makatabang sa tuyang kapwa, tayo ini an mas dakulang kahulugan kan sa tuyang pag-erok digdi sa ibabaw ning kinaban. So, garo partner, nag-abot na naman an sa tuyang oras. Oras di peligro na naman, Mons Chris. Pero kumbaga, talagang napapanahon. So, reparuhon ta po, kasabay kang pagreparo ta sa tuyang katuod, sa tuyang kapwa, sa tuyang pamilya, reparuhon taman kung siguro kamusta ang sa tuyang pagpangadi, asin pagsarig sa mahal na Diyos. Di ba, Mons Chris? kasi yun ang good partner. Opo, kasi reality talaga, Mons Chris. May mga taong nakakaramdam sana sa mahal na Diyos kapag may problema, may kalamidad, or may kadipisilan na sa indang buhay. Kaya sabi nga kaya nagapadagos ang ebanghelisasyon, kaya ni pong lakaw magheras, para dakol kitang adal na makuha po through Mons Chris. Kaya thank you so much po sa mga nakaantabay ngunyan, sa mga nakatutok, Golpihon Mons Chris, ang nakaantabay sa tuyang Facebook Live ngunyan. Dahil na po kamo masaro-saro. Alagad ang programa. God bless you. God bless everyone. Apo, ang programang Lakaw Magheras mabalik po sa masunod na Biyernes, 14 na sa Nobyembre, parehong oras. Mons, ano po ang sa imong mensahe sa itong mga paraantabay? Go ahead po. Ang sa kuyang mensahe, iyo ang huring pamibi, sarabay kitang mga Diyos ning paglaom, panuaan sa mong puso kang sa imong espiritu, na mahuga sa mo kan sa mong mga kasalan, asin mapainit sa mo sa pagkamuot, tanganing ipamidbid ka sa bilog na kinaban. Sa tao kan sa mong makatawong kaluyahan, tawan sa mong kusog na labanan an anuman na pagkadagka kang kinaban, asin danay kaming mabuhay sa imong espiritu. Amen. Good afternoon, everyone. Thank you so much po, Mons Chris. Nakaiba ta po sa Lado Technical, si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Martinez, ini po si Jenny Balyaran. Asin ini si Monsignor Chris Bernardi Jr. Kami po minapaabot, nindakulang pasasalamat, ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa inyong nahinanyong ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa pang edisyon kan programang Lakaw
Maghiras, Year 4, taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi, digding sa DZGB. Always number 1, always at your service. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened